Ajedɛun aḥerran, Ǧeḥḥa a ur t-nessin, ixḍa i rrekb uɛawdiw. Iḥemmel ad yeddu ufḍaḍ, yenna-as amazzay-iw. Yiwwas ad as-yessiwel lqayed n taddart-nsen. Yenna-as a Ǧeḥḥa ad truḥeḍ ar Lezzayer ar yiwen akken, ɣer lbay n Lezzayer, ad s-tawiḍ tabrat-agi. Atan ɣer-k ujedɛun-iw, rkeb tettekleḍ ɣef Rebbi. Deg uɛawdiw-nni lqayed, niɣ taɣit d bu uḥṛum, ur tufiḍ wi t-irekben, ala bab-is useɛdun. Ǧeḥḥa yeḥṣan s waya, dɣa ad isenser iman-is. Siwa s yiwen wawal mi as-t-yenna i bab-is. Yenna-as, nniɣ-as i lqayed, inaɣ ur tḥareḍ ara? Yenna-as lqayed, ḥareɣ, ur d-iggri lweqt a Ǧeḥḥa. Yenna-as, ihi ad ruḥeɣ ɣef uḍar. Teswiṭ iliɣ-d din. Xir ma ruḥeɣ ɣef uɛawdiw. Aggaḍ aseggas neɣ sin. Dɣa s kra n win yellan din, ad ttaḍsan irkelli. Kax, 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 ad sregrigen d tirni. Syin inṭeq lqayed. Yenna-as, ak yeɛfu Rebbi. Daɣ netta ur tekkiḍ arma teččiḍ imekli.